מוצאי שבת פרשת מקץ, שבת חנוכה תש"פ. מיט משלב זיין די סדר מיט יום טוב מיט דעם חנוכה און אויך עס איז די ראש חודש טבת די ערשטע טאג על כל פנים ס'ווערט דערמאנט אין די תורה הקדושה ויקרא יוסף את שם הבכור מנשה כי נשני אלקים את כל עמלק ואת כל בית אבי ושם השני קרא אפרים כי הפרני אלקים בארץ עניי. האב איך געהערט די טאטע פלעגט דאס נאכזאגן, די ווארט שטאמט פונעם ערשטן בעלזער זיידע, פונעם ערשטן בעלזער רב דער שר שלום זכותו יגן עלינו, און ער פלעגט דאס ארומרעדן. אבער על כל פנים, לכאורה שווער צו פארשטיין, וואס גייט דא פאר? יוסף האט געגעבן א נאמען, די ערשטע האט ער געגעבן נאמען מנשה, כי נשני אלקים כל עמלי, רבונו של עולם האט אים געמאכט ווי איינער זאגט פארגעסן מיין פלאג אין מיין טאטנ'ס שטוב, און די צווייטע איז אז איך האב מיך געקענט מערן אפילו בארץ עניי מיינט מצרים, אויף וואס רופט עס ארץ עניי? עס איז געווען עניי אין רוחניות, עס איז געווען ערוות הארץ, עס איז געווען א פראסטע לאנד מצרים. זאגט ער מילא, זאגט ער זייט ווען זאגט אז א מענטש וויל פארגעסן פון טאטנ'ס שטוב, אונזער גאנצע יחוס איז אז מען דערמאנט זיך דעם טאטנ'ס שטוב, אין א זיידן שטוב, אין א רעבן שטוב, און אזוי ווייטער, דערמאנט מען זיך און מען זעט ממשיך צו זיין די מסורה, און פלוצלינג גיט ער א נאמען, איך האב פארגעסן מיין פלאג, מיין טאטנ'ס שטוב, אויך האט איך מיך געקענט מערן, אפרים פארשטייט מען, וואס איז די פשט פון מנשה? זאגט די בעלזער רב אזוי, ווייל אין אמת'ן אריין, וואס האט דא פאסירט? יוסף הצדיק איז געווען בן זקונים בר חכים ליה האט געלערנט תורה ביי יעקב אבינו בקדושה בטהרה, יעקב אבינו'ס שטוב פארשטייט מען דאך וויאזוי דאס האט אויסגעזען, און יוסף איז געווען זיין בן זקונים, ער האט אלעס איבערגענומען און געלערנט תורה מיט דעם, און פלוצלינג געפינט ער זיך דא אין מצרים, א פראסטע מדינה, פראסטע מענטשן, טמא'נע מדינה, א מענטש קען זיין ביי זיך געפאלן אז ער קומט פון א בית קדושה מאיגרא רמא בירא עמיקתא אין צו אזא מין סביבה איז ווערט מען דאך זייער אנטוישט זייער געפאלן, ס'איז פונקט אזוי ווי אונז קען מען זיך פארשטעלן אין אונזער דור אונזערע טאטעס און מאמעס וואס האבן מיטגעמאכט די צווייטע וועלט קריג זענען געווען געפלאגטע מענטשן און נאכדעם געקומען אין א פרעמדע לאנד געדארפט אויפבויען געווען זייער שווער, איז דא אויכעט אז א מענטש קומט פון אזא פלאץ און נאכדעם וויל ער אויפבויען ווערט ער נעבעך געפאלן ביי זיך חלילה, קען ער חלילה ווערן געפאלן, וויאזוי קען איך מיך נעמען צוריק אויפבויען, אויפארבעטן אידישקייט, אויפארבעטן א שטוב, איך קום פון אזא מין זאך און דא געפין איך מיך אין אזא מין סביבה, איז דאך ממש נישט, איז וויאזוי ער קען, איז אז א מענטש וועט אלעמאל טראכטן פון וואו איך קום און פון וואו איך שטאם, וועט ער נישט קענען ווייטער אנגיין מיטן לעבן, אז ער וועט טראכטן פון די צרות און פון אלע זאכן, וועט ער נישט קענען בויען ווייטער, ער מוז זיך אזוי מען זאגט מסלק זיין לפי שעה, שטעלן אין די זייט, נישט חלילה ממש טאטאל אינגאנצן צו פארגעסן, אוודאי טאר ער נישט פארגעסן, ער וויל דאך ממשיך זיין די מסורה פון טאטן, נאר מיינט לפי שעה זאל ער עס שטעלן אין די זייט, זיך נישט מאכן וויסעדיג, ער זאל נישט אריין טראכטן, ממילא וועט ער זיך קענען קאנצענטרירן אויף די עשה טוב וואס ער דארף יעצט אויפבויען ווייטער דורות און ווייטער קינדער און אזוי אויכעט, אזוי ווי די אידן וואס זענען געקומען דאמאלס נאך אויך די קריג, זיי האבן זיך געמוזט אביסל מאכנדיג פארגעסן ווי ווייט מען האט געקענט פון די אלע צרות און די אלע פלאגעניש אז זאלן קענען ווייטער אויפבויען נייע שטובער, אבער אוודאי האבן זיי געוואלט די מסורה ממשיך זיין. ממילא דאס זאגט דער פסוק, כי נשני אלקים את כל עמלק ואת כל בית אבי, דאס וואס דער רבונו של עולם האט מיר געמאכט פארגעסן דעם פלאג אין דעם טאטנ'ס שטוב איז נישט געווען, ער האט געמוזט יקנה האט ער יא געדענקט, נאר וואס האט ער געמאכט בית אבי, את שם השני כי הפרני אלקים בארץ עניי, דאס איז געווען די הכנה ער זאל קענען בויען אידישקייט ווייטער, ער זאל זיך זאכן, ער זאל זיך מאכן פארגעסענדיג אז ער זאל קענען מרבה זיין אפרים, אבער עס איז נישט ממש פארגעסן, נישט דאס. מען זעט אויכעט אסאך מאל קלערט מען אריין וואס איז וויכטיגער די סור מרע אדער עשה טוב, די אמת איז מען דארף אלע ביידע האבן, מען דארף האבן די סור רע עשה טוב, אבער אמאל מוז מען אריינשפרינגען אין דעם עשה טוב, אזוי מען זאגט נאך פון צדיקים כמה איינער פון ראפשיץ אנדערע תחילה מקרא קדוש זכר מצרים, אמאל האט מען נישט צייט צו פארען זיך מיטן סור מרע נאר דארף טון די עשה טוב אז מען זאל קענען אויפטון מעט אור דוחה חושך הרבה. איז במילא דאס איז דאס איז וואס איז געשען דא, דאס איז די ווארט פון מנשה און אפרים, לפי זה קען מען פארשטיין וואס די גמרא זאגט ביי חנוכה אן ענדליכע זאך, די מחלוקת בית שמאי און בית הלל, בית שמאי זאגט זאגט ער אכט טעג, זיבן, זעקס און אזוי ווייטער, און בית הלל זאגט איינס צוויי דריי מען גייט ארויף, זאגט די גמרא דארטן צוויי טעמים, זאגט ער אז אז ס'איז געוועזן איינער זאגט זאגט ער. טעמא דבית שמאי איז כנגד ימים הנכנסים, אז ס'דארף אריינקומען די ערשטן טאג וויפיל נאכט דארף אריינקומען, אכט טעג דארף קומען חנוכה, און צווייטן טאג איז געבליבן זיבן, גייט מען פון די ימים הנכנסים, די טעג וואס דארפן צו קומען, בית הלל זאגט ימים היוצאים, די טעג וואס זענען ארויסגעגאנגען, היינט איז די ערשטע טאג, מארגן איז די צווייטע, די דריטע, איז אויכעט. איז דאס איז די מחלוקת, און זאגן עס איז געווען צוויי זקנים, זאגט די גמרא ווייטער, וואס האבן געזאגט אז ס'איז דא נאך א טעם, זאגן זיי חד אמר טעמא כנגד פרי החג, וטעמא דבית הלל זאגט איז געווען די מעלין בקודש ואין מורידין, איז דא נאך א טעם, איז איז לכאורה די וואס מיינט די פרי החג אז מ'האט מקריב געווען קרבנות אין סוכות האט מען אלעמאל די ערשטן טאג מקריב געווען אסאך קרבנות און שפעטער איז געגאנגען קלענער און קלענער אזוי ווי ס'שטייט אויסגערעכנט אין פרשת פנחס אזוי לערנט רש"י מעלין בקודש ואין מורידין מ'לערנט ארויס פון א פסוק זאגט ער. איז וואס זעהט מען? די זעלבע בחינה אז איינער האט איינער האט געזאגט בית שמאי האט געזאגט ימים הנכנסים, איך דארף טראכטן די טעג וואס קומט אריין, איך מוז ממעט זיין די צרות, איך מוז אזוי ווי די פרי החג, דאס קעגן די אומות העולם, מאכן קלענער די די כוחות הטומאה, אוועק קוקן די כוחות הטומאה, און נכנסים אז עס זאל קענען צוריק אריינקומען אין די אידישקייט, און בית הלל האט געזאגט די וועג צו טון עס איז מעלין בקודש ואין מורידין, איך בין מוסיף זיין יעדן טאג אין די קדושה, במילא קען איך אזוי גיין, זה אמר לחוד זה לחוד, ס'איז נישט דווקא געווען א מחלוקת אין אין די עצם זאך, ס'איז א מחלוקת וויאזוי מען גייט צו צו די זאך וואס מען לייגט דעם טאן, ווייל דער אמת איז די מהרש"א אויפן פלאץ די חידושי אגדות זאגט זייער גוט, זאגט ער, די מעלין בקודש לערנט מען דאך ארויס פון א פסוק, זאגט ער, און און איז וויאזוי קען בית שמאי קריגן אויף דעם, איז בית שמאי האט אויכעט געוואוסט פון דעם פסוק מעלין בקודש, נאר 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 איין תירוץ אין בית יוסף, וואס איז געשען, מען האט געטיילט די חנוכה לעכט אויף אכט חלקים, איז די ערשטע טאג אויך שוין געווען א נס, איז ממילא בית שמאי זאגט, זאגט אויף דעם אויף זאגט בית שמאי אוודאי ווייס איך דעם טעם מעלין בקודש, ער מאכט עס נישט אוועק בית הלל'ס טעם, עס איז א דאורייתא, נאר ער זאגט נאר די טעם איז אז צו סימבאליזירן די נס אז עס איז געווען די ערשטן טאג אויכעט א נס פון די חלק און נאכדעם איז געגאנגען ווייטער אכט חלקים זיבן זעקס פינף און ווייטער איז דאס איז געווען זעהט מען אז חנוכה איז א זעלבע בחינה פון ענליך ווי מנשה און אפרים האבן געזאגט, און מיט דעם קען מען פארשטיין וואס איז ראש חודש און מוסף, לויט אונז איז דא פארשידענע נוסחאות אין די תפילה, אבער די וועלטס נוסח גייט והוא החודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו, תחילה וראש לפדיון נפשינו, בעט מען דאך ס'זאל זיין א סוף וקץ לכל צרותינו, די אומות העולם זאלן אונטערגיין, די כוחות הטומאה זאלן אונטערגיין, ווי בית שמאי זאגט. און בית הלל זאגט תחילה וראש לפדיון נפשינו, און ס'וועט ממילא זיין מעלין בקודש אז ס'וועט זיין די גאולה, אז ס'וועט זיין די סוף פון די צרות ממילא וועט זיין די תחילה וראש וועט זיין פדיון נפשינו, איז א ענדליכע בחינה די בחינה פון חודש, איז די אלע דריי זאכן קומען צו לערנען אז מען קען אז איינער באטאנט אין סור מרע איינער ועשה טוב, אבער ביידע זענען זיי מכוון צו אריינצוברענגען די לעכטיגקייט, זה לחוד וזה לחוד, אבער ס'איז נישט קיין סתירה די צוויי זאכן, ממילא איז די חנוכה איז וואס מען צינדט די לעכט טוט אויף אז ס'איז מעלין בקודש און די קדושה נעמט טוט ממילא גורם זיין אז די כוחות הטומאה זאלן אונטערגיין די כוחות קדושה זאלן מעלה זיין און מען זאל זיך קענען ווייטער ציען די מסורה וואס דאס איז די גאנצע כוונה פון די נר חנוכה, ס'זאל זיין לעכטיג פאר אידישע קינדער בגשמיות ברוחניות, און מען זאל זוכה זיין צו די לעכטיגקייט פונעם בנין בית המקדש מיט די מנורה במהרה בימינו.